de ma 17e année, quand j'aimais et quand je rêvais, quand, par l'espérance entraînée, j'allais, rien des jours mauvais, quand l'amour, ce charmeur suprême, endormait le soupçon lui-même, dans mon cœur craintif et jaloux, quand je n'avais pas d'autre envie que de passer toute ma vie entre ma mère et mon époux. J'avais une joie indicible à contempler dans l'avenir ces tableaux d'un bonheur paisible qui ne devait jamais finir. Le foyer, les soins du ménage, c'était à la fleur de mon âge tout ce que j'ambitionnais. Et les yeux pleins de ces mirages, malgré les menaces d'orage, au courant je m'abandonnais. Aujourd'hui, sans trouble ni peine, ni remords, je songe au passé. Tout a fui, l'amour et la haine qui tenaient mon cœur oppressé. Je songe de ma vieille blessure et, presque en tremblant, je m'assure que je survis à tant d'efforts, tel à la fin d'une campagne, sous l'émotion qui le gagne, un général compte ses morts. Lors de ma 17e année, je rêvais la vie. À présent, je la juge, encore étonnée, mais ne blâmant ni n'accusant. Beaucoup d'illusions chéries derrière moi, j'ai flétri à chaque étape du chemin. Cependant, que regretterai-je dès qu'un tourment nouveau m'assiège? L'Éternel me prend par la main. J'ai compté plus d'une heure sombre. Mon espérance m'a menti. Mes mots, mes tristesses sans nombre, courbent mon front appesanti. J'ai fait l'apprentissage austère qu'il faut que tout homme sur terre fasse aux dépens de son bonheur. Qu'importe, ma paix va renaître, puisqu'ainsi j'appris à connaître l'immense bonté du Seigneur.